Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berjumpa kembali dengan lôn tuan sendiri, Tony Marsila, bak malam nyang berbahagia nyoe. Jadi, lôn keuneuk meupantun teuntang jeulamé nyang ka diék. Ya, nyan ban. Jadi, sidam keumireuh ateueh bak puték, diculek-culek boh nyang raya-raya. Jinoe hai aduen, nyeumeuh tateuga diék meuasék-asék dum aneuk muda-muda. Óh neutron Gunong Geurutée, kon meuteumé gampông Tapék, bak binéh parék na ureuëng koh ôk nyang nan Barona. 2 juta 400 seukian, manyam ka diék, ulée sang ditarek-tarek diputa-puta, nyan dum hai syedara. Sampoe hai kadang, ka mumang hai dék, bak pike lapék manyam keu gata. Bék anteuk seulendang nyang sangat cantik, meusaboh iték han ék kupeuna. Nyan ban, kadang meukeureuja lam uroe tarek, meucingkui balek, ha, bak mita beulanja. Kadang bak kadang, ka pitam hai dék, ka rubah lam parék sampoe ka luka. Memang that susah hai seudah cantik, seulama nyeumeuh ka diék, kamoe pih ka meurajalela. Cuma na meulakée nyang bak sidroe-droe cék, nyang na intan nyang cantik, bék meuhai-meuhai that hareuga. Nyan ban, wassalam.